Bonsoir, chers partenaires, participants, publics, amis, bénévoles, artistes, artisans, l'équipe. C'est à titre de directrice du 3e festival Théâtre des communautés noires que je vous invite à prendre part à cette toute nouvelle édition en virtuel. Nous vous avons concocté une programmation des plus alléchantes et nous vous invitons à prendre part à ce festin. Pour débuter ce soir, jeudi à la maison, assistez à un événement qui permet de mettre en lumière les paroles de ceux qui aiment raconter, compter et dire. À travers cette programmation, c'est pendant un mois complet que nous serons chez vous et aux premières loges avec vous pour participer à ce grand événement. Ce soir, c'est avec vous que le rideau se lève. Bon festival, on vous attend. Suivez-nous sur nos pages Facebook ainsi que sur nos autres fils pour en savoir davantage et ne rien manquer. Alors, on s'assoit ensemble et on regarde ensemble le 3e festival Théâtre des communautés noires. On vous attend. Mesdames et messieurs, bonsoir.
Bienvenue à Jeudi à la maison. Jeudi à la maison, vous le savez, c'est une soirée poétique qui se passe tous les derniers jeudis du mois en ligne. Une soirée pour vous apporter de la poésie, de la chanson, pour vous faire vivre la poésie étant chez vous. Alors, ce soir, nous allons rendre hommage à un géant de la littérature haïtienne, c'est Anthony Phelps. Laissez-moi un instant vous parler de cet immense poète qui laisse son empreinte sur la littérature haïtienne. Né à Port-au-Prince, le 25 août 1928, Anthony Phelps a fait ses études aux États-Unis, au Canada, en chimie et en céramique. À cela s'ajoute un apprentissage en céramique, en sculpture, aux Beaux-Arts, au Québec, au début des années 1950, ainsi qu'en écriture radiophonique auprès d'Yves Thériault, romancier québécois. Très jeune, Anthony Phelps trimballe sa plume dans divers journaux, revues et radios, télévision aussi, ainsi que dans des mouvements littéraires. Ainsi, en 1961, il cofonda le groupe Haïti littéraire et la revue Semence avec les poètes d'Avertige, Serge Le Gagneur, Roland Morisseau, René Philoptète, et j'en passe. Phelps se mettait à l'époque vent debout pour la démocratie. Subséquemment, il boucla en 1963 la rédaction de Mon pays que voici. Ce long poème affectionne Mémoire d'un crié est une marche poétique à l'intérieur de l'histoire d'Haïti. Mesdames et messieurs, la compagnie Théâtre Créole convient aujourd'hui de rendre hommage au poète, romancier, diseur, producteur, réalisateur, homme de théâtre et de médias Anthony Phelps pour l'ensemble de son œuvre, mais aussi pour sa lutte contre la dictature. Festival théâtre en communauté des Noirs. Je continue ma lente marche dans les ténèbres, car c'est le règne des vaisseaux de mort. Ce jeudi à la maison, mesdames et messieurs, s'inscrit dans le cadre du lancement de la 3e édition du festival Théâtre Communauté des Noirs, lequel le festival se déroulera du 25 mars au 30 avril prochain. Alors ce festival, mesdames et messieurs, a pour objectif de valoriser les potentialités culturelles et artistiques des Afro-descendants vivant au Canada. Revenons à la soirée d'hommage à Anthony Phelps, mesdames et messieurs. Pour débuter cette soirée, il y a Marie Saint-Éloi qui vous apporte un texte de ce poète titré « Il suffit ». Il suffit de ta main blottie entre mes doigts comme un oiseau mouillé pour que le vent du soir me pose un ange sur mon arche. Il suffit de ta tête dans l'anneau de mon bras pour que le rêve se précise dans l'hosanna du ciel en équilibre. Il suffit de tes yeux trouant l'obscurité pour que le monde de demain se projette soudain sur l'écran des espoirs. Il suffit de ta main pour tracer les paroles, de ta tête pour conserver le chant, de tes yeux pour baliser la route. Et, dans la nuit qui nous assemble, je dis le temps qu'il fait au cœur de l'homme. Mon ami aux yeux de plage a peint une toile comme un cri de victoire. Alléluia.
Le robinet rouillé n'a point perdu parole de soif. Mon ami aux jambes d'ailleurs a peint une toile, pareille au chant des lendemains fraternels. Alléluia! Le robinet chante la vague et les chiffons prennent le vent. Mon ami le poète a peint une toile, collage de seins, de nudité féconde, collage du temps passé, du revécu, collage du pays bafoué et recousu dans sa chair vive. Mon ami le poète a peint une toile, et puis s'est étendu près de sa femme auréolée, nue dans son lit de fête, faisant chanter l'oiseau de ses 10 doigts. Chiffonnier de l'exil, il coud des flaques de souvenirs, des poèmes de miel et de fracas, des chants fêlés au barbelé du quotidien. Je continue, ô mon pays, ma lente marche de poète, et je remonte lentement le lit de ton histoire, avec de la mémoire la noblesse de tes enfants. La terre avait atteint son angle de repos, et chaque pierre prise en sa couche d'argile portait le cœur immense et le grand jet du mât, la partition martiale et le drapeau tout neuf. 11 décades et une année. Malgré tumulte et bruit de guerre, la pierre sans faille des fondations ne roula hors point de sa glaise. 11 décades et une année. De la douleur ou l'allégresse, dans le désordre ou dans la paix, l'argile teint la pierre neuve. Or, un matin, le dieu de l'Espagnol trouva d'autres adorateurs et qui s'en vinrent par la porte mouvante, avec en main le tissu étoilé et dans la bouche une langue inconnue. Et un matin de sang trop vif, chut le grand mât et s'effondra le cœur. La pierre incorruptible avait quitté sa couche. Et ce fut Pierre Sully, et ce fut Fort Capois, et ce fut Marche à terre. En vain sur une porte fut crucifié Charlemagne Péralte, et les 5000 cacos en vain donnèrent leur sang par toutes leurs blessures. Le dieu vert des Yankees était plus fort que les lois. Et tout fut à recommencer selon le rythme de leur vie, selon leurs lois, leurs préjugés. Et tout fut à recommencer, car un matin ils sont venus, avec ses protecteurs vêtus de jaune, nous enseigner avec la honte, la délation et la servilité. Et la leçon fut profitable, car dans ma lente marche de poète, j'ai vu, oh mon pays, tes enfants sans mémoire, de toutes les capitales de l'Amérique, le cou tendu et toute fierté bue, genoux ployés devant le dieu papier à l'effigie de Washington. À quoi bon se passer de douleur et de gloire? Et à quoi bon 1804? Oh mon pays, je t'aime comme un être de chair, et je sais ta souffrance, et je vois ta misère, et me demande avec la rage au cœur quelle met à tracer sur le registre des nations une petite étoile à côté de ton nom. Yankee de mon cœur qui boit mon café et mon cacao, qui pompe la sève de ma canne à sucre. Yankee de mon cœur qui entre chez moi en pays conquis, imprime ma gourde et bat ma monnaie. Yankee de mon cœur qui vient dans ma caille parler en anglais et change le nom de mes vieilles rues. Yankee de mon cœur, j'attends que ma nuit, que le vent change d'air. Je continue, ô mon pays, ma lente marche de poète, à travers les forêts de ta nuit et le reflet de la polaire. Parmi l'essence et la sève, dénombrant sous l'écorce les cercles de l'aubier, entre les lianes des racines, tout un peuple affligé de silence se déplace dans l'argileux mutisme de la pierre. Et s'inscrivant dans les rétines, le mouvement ouateux a remplacé le verbe. La vie partout est enrayeuse.
Le ciel s'est oxydé, l'amour passé au laminoir. Il a poussé des champignons sur les étoiles, et la nuit sans le renfermer. Et nos doigts sont tranchants comme des lames, coupant le geste au ras de l'épiderme. En nous, nos veines au sang tourné, sur nous, le cataplasme de la peur et sa tiédeur gluante, et notre peau fanée doublée de crainte, comme un habit trop ample, bâille sur les vestiges d'hommes. Semaine sans dimanche. Le maïs sec comme la pierre. Le pain, tout un crouton qui blesse. Les maisons closes, les rues et les places, livrées au vent et les fidèles de la résignation, agenouillés dans les églises. La vie partout est enveilleuse. La vie vécue à la campagne, la vie vécue à la grande ville, la vie au bord des tables, le long des sources, la vie vécue à l'ombre des églises, la vie vécue à l'ombre des ronds-forts, dans le mystère et la fumée des rites, la vie dans les chaumières, la vie dans les villas, la vie entre les droits ou sur la paille humide, la vie vivante, la vie présente, la vie partout est enveilleuse. Oh mon pays, si triste est la saison qu'il est venu le temps de se parler par signes. Le langage des yeux s'enrichit chaque jour. Un geste de la main dit plus long qu'un discours. À la doublure de ma tête, j'aurais cousu mes épisodes les plus beaux. Mais l'amour même est triste. Les escarres de la souffrance écailleraient le rêve. Immobile, comme on peut enfoncer dans le sable, je porte en moi la densité de la nuit. Et les insectes font l'amour sur mes mains humides. Le temps a brûlé l'élan teinturière, les rêves aussi. Souvent, je laisse flotter le poème comme un enfant son bateau de papier, ou le porte à mon oreille pour retrouver les chants lointains de certains lieux. Que de cris, de confidences tronquées, de projets déréglés. Les mots s'envolent, s'habillent de couleurs chagrines, mais tamérient dans leur dessin, ramenant l'équilibre. Teinturière, si un jour de matin clair je te retrouve sous le sésame des oiseaux de la morte saison, tel clown en dimanche d'innocence, bien au-delà des baisers d'accueil, je découperai la grammaire du soleil et la calligraphie des fleurs pour t'en faire parure. Ah, un jour de gai matin, un jour de clair soleil, redécouvrir l'ailleurs en toi. Un jour de gai soleil, un jour de clair matin, aux premières tendresses d'une bouche qui se décline. Tes souvenirs se raccorderont au pas à pas du texte, à la fragilité du dire. Noctambule arpentant hors du temps, le même espace ludique, trois billes dans sa course, les doigts tachés de rouge, de noir, campèche et d'indigo. Tu apprivoiseras les confidences des confettis et rêveras en regardant dormir ton enfance, petit orgue discret à l'ombre des autres fois. Le temps a brûlé l'élan, les désirs également. Passe, passe teinturière. La terre te rêve. Glisse et lisse, chante ta vie, appuyée contre la nuit. Quand la marée rejette ses insultes à la plage, tu annonces dans une langue jusqu'à la ignorer. La géométrie du chemin rattrape toujours la parole vagabonde. Ah, cette odeur du bout de la route lorsqu'elle s'arrête tremblote et puis se casse. Laisse mûrir l'amande là où le soleil fait sa sieste. Avec la prudence de l'escargot, la terre te ravive teinturière. Un glissement de plus, et toute la mer bascule, embusquée sur le fil de l'horizon. Ah, passe teinturière, passe,
L'oiseau reconnaît la pierre, se précipite à sa rencontre. L'aiguille voit bien son œil, enfile le chat. Le temps est seul, le temps te nargue, le vin est doux et te conforte. Pour la jubilation de mon regard, une lurcane de soleil conjuguera toujours ton corps au temps présent de la lumière. Teinturière, œuvre dans la gouache de la mémoire, ici prend fin la parodie. Loin du commerce des racines, douce est l'argile, docile la glaise. De l'autre côté du temps, liquide est l'air, frileux les nuages. Par le bonheur d'une juste frappe pour toi, dans le cœur bas, dans la doublure de mes mots, je laisse rêver la lune au verso de nos noms. Sur le coude du rêve, une plage ondule, intemporelle. Anthony Phelps, Teinturière. Merci. Festival du théâtre en communauté des Noirs. Homme de vigie du grand bateau fou, qui roule et qui tangue sur les routes vagues. Homme de vigie, dis-moi que vois-tu dans la nuit des mers? Ton œil est de lynx et lit l'avenir. Homme de vigie, qu'y a-t-il de neuf? Homme de vigie, me répondras-tu? Toi seul peux comprendre et donner un sens à la voix du vent. Homme de vigie, qu'y a-t-il dans l'ombre par-delà les crêtes? Est-ce l'espérance qui blanchit les rues? Homme de vigie, pourquoi ce mutisme? Dis-moi, je t'en prie. Si je peux chanter plus haut que le vent et crier ma joie d'une nouvelle aube. Homme de vigie, je n'entends point ta voix. Que fais-tu là-haut sur la passerelle du grand bateau fou qui roule et qui tangue sur les routes vagues? Homme de vigie, me répondras-tu? Homme de vigie, ma parole, tu dors. Poète, romancier, professeur de littérature française et créole, journaliste collaborant avec plusieurs journaux ainsi que animateur d'une émission à Radio Quisquéa, Lionel Trouillot, né le 31 décembre 1956, est plusieurs fois nominé pour le prix Goncourt, dont en Pologne et en Serbie. Il est le détenteur de la récompense notable du prix Carbet de la Caraïbe et du Tout-Monde en 2013. Grâce à son initiative Vendredi littéraire, de nombreux jeunes ont la possibilité de faire la connaissance avec la poésie et d'apprécier la littérature. Auteur de plusieurs romans très appréciés, dont L'amour avant que j'oublie, Kanjaou, qui sort en 2016 et qui rafle le prix Luciole des lecteurs, et son dernier en date, Antoine des Gommiers, sorti chez Actes Sud en 2021. Ce soir, il nous présente son collègue Anthony Phelps, qui est l'invité d'honneur de la 3e édition du Festival Théâtre Communauté des Noirs. Suivez, mesdames et messieurs. Bon, permettez d'abord que je confesse une petite dette à l'endroit d'Anthony Phelps. Quand, il y a très longtemps de cela, quand Anthony est revenu en Haïti pour la première fois, il y avait une grosse fête pour l'accueillir chez son ami René Philoctète. Et j'y étais, tout jeune, nous étions là avec nos poèmes, nous les jeunes parmi Philoctète, Phelps,
quelques autres, pas tous poètes, mais tous artistes et producteurs de biens culturels. Il y avait Jean Coulanges qui était présent et j'ai lu un de mes poèmes de l'époque dans lequel il y avait ce vers « C'est avec les mains qu'on fait les chansons ». Et Anthony m'a regardé avec un sourire et il m'a dit « Tu sais, les déterminants ne sont pas nécessaires. Ce serait beaucoup plus beau si tu écrivais « C'est avec main qu'on fait chanson ». Et des années plus tard, quand j'ai publié une sorte d'anthologie personnelle des poèmes que j'avais commis, c'est ce vers que j'ai utilisé comme titre, c'est avec main que fait chanson. J'en ai parlé à Anthony, il avait complètement oublié qu'il m'avait fait cette remarque il y a plus d'une trentaine d'années. De manière plus sérieuse, plus générale, puisqu'il faut toujours ramener les choses au général, nous devons, je dis nous, je parle d'Haïti, je dis nous, je parle de la littérature haïtienne, je dis nous, je parle des écrivains haïtiens de ma génération et des générations qui suivent la mienne. Ça y est, là, trois catégories distinctes. Nous, quand je parle d'Haïti, nous devons énormément à Anthony Phelps, simplement parce que Anthony Phelps, avec son livre culte « Mon pays que voici », Anthony Phelps a mis Haïti sur la carte de la mémoire historique des affaires de ce monde. C'est extrêmement important. On connaît le fameux vers de Mahmoud Darwish, « Aucun peuple n'est plus petit que son poème ». Et Anthony Phelps a produit ce poème fleuve « Mon pays que voici », qui est un élément majeur de la constitution du poème haïtien ou même de ce qu'on pourrait appeler du roman national haïtien. Ça, M. Fell et puis comprend mes poésies, compare mes poésies, si c'est haïtien ou bon côté ou capable d'appuyer, ou bon texte poétique ou capable d'appuyer. Ça, c'est un bagage extrêmement important dans la vie. Mon pays que voici est un livre événement. Ce que j'appelle un livre événement, c'est un livre qui inaugure une nouvelle séquence. Il y a donc un avant et un après ce livre, soit dans sa thématique, soit dans sa forme, ce livre ou ce texte s'impose donc comme fondateur d'une nouvelle série, comme fondateur de quelque chose qui va s'installer dans la longue durée. Mon pays que voici est l'un des grands livres événements dans l'histoire de la littérature haïtienne. Ce livre nous donne un repère, il nous donne un ancrage qui tient de la mythologie, qui tient de l'histoire. Il permet à l'individu que je suis de trouver un repère collectif à l'intérieur duquel je peux dire je. Ça, c'est extrêmement important. Haïti fait pigot épopée dans le temps moderne, puisque c'est la seule révolution anticoloniale, anti-esclavagiste, anti-raciste, qui fait Haïti gagner pigot armada, Napoléon Bonaparte, jambe levée. Et Haïti résistait à une guerre d'extermination, parce qu'il ne faut pas oublier que le projet expédition coloniale, là, son projet d'extermination, des fragments épiques n'ont pas bien traversé ça. En ce sens, Phelps a écrit notre champ général. Et ceci est quelque chose d'extrêmement important. Ça, c'est le premier élément d'Adia pour Haïti et pour la littérature haïtienne. Non, mais, bon aspect oublié dans Anthony Phelps ou qu'il n'a pas mentionné assez. Anthony Phelps, son poète majeur, mais tout, c'est un rassembleur, c'est tout en étant un créateur avec thématique pâle,
avec langue pâle, avec langage poétique pâle, très influencé par Saint-Dion Perse ou encore Paul Claudel et d'autres. Monsieur fait travail création ça, mais en même temps, monsieur fait un travail de passeur et de rassembleur. Ça sont éléments extrêmement importants que vous n'avez pas mentionné assez. Nous parlons aujourd'hui de Haïti littéraire, mais le nègre a fait Haïti littéraire, c'était dans des conditions difficiles. Il a fallu que des gens qui poussaient pour Haïti littéraire, en fait, pas deux gens qui poussaient particulièrement, même si l'autre jouait rôle tout, c'est Anthony Phelps avec René Philoctète, donc travail de rassembleur, ça fait en Haïti, travail de passeur, là, le fait en Haïti. Il ne faut pas oublier que Phelps était responsable radio classique. Et c'est un monde qui a fait émission culturelle, côté monde passé, côté le table rassembler mon encore, le Phelps parti Montréal, puisque le parti en vent. En pile dans l'autre haïtien pour le parti, la CAI, c'est un lieu, côté de recevoir monde, côté de venir discuter, parler littérature, parler pays. Et puis, bon, les fondateurs revue Semence, qui sont en revue, qui étaient liés à Haïti littéraire, malheureusement, revue a pas duré longtemps, mais ça c'est conjoncture, il ne faut pas oublier son dictature, qui a installé dans les deux, dans la violence, dans la méchanceté. Donc, l'arrivée à Montréal, après une Mounakali, ensuite, tout le travail que Phelps a fait de dire les autres poètes. Émile Olivier, Jean-Richard Laforêt, René Philoctète, Raymond Chassagne, Roland Morisseau, Serge Le Gagneur. C'est-à-dire, c'est un coup Phelps, l'on prend tout le travail de discographie Anthony Phelps là. C'est un coup Phelps, fait presque une sorte d'anthologie vivante, une anthologie sonore de la littérature haïtienne. Ça, c'est un bagage qui est extrêmement important. Et puis, malheureusement pour Anthony, quelque part, l'immense succès, le caractère de livre événement de Mon pays que voici a fait oublier qu'il n'y a pas que Mon pays que voici. Il y a une œuvre poétique extrêmement importante. Il y a aussi une œuvre romanesque, quelques petites avancées, quelques essais dans le domaine du théâtre. On va qui manquait, je veux dire, à me garder et en pile mon avant et au bouquet. Là, regardez, Anthony Phelps fait en 1928. Et c'est une longue vie, mais en même temps, ce n'est pas deux bagailles que monsieur fait. Ce n'est pas deux bagailles que monsieur fait. Pendant la fête toute bagaille, il a bien fallu qu'il gagne sa vie. Il a bien fallu qu'il aime les femmes qu'il a aimées, particulièrement son épouse Hélène, qui a été sa compagne aussi de travail et d'accueil. Et monsieur fait toute bagaille. Monsieur écrit plusieurs romans, monsieur écrit quantité de recueils. Poème l'écrit, monsieur fait un bon disque sous côté monsieur Abbaye, poète haïtien, voix monsieur mêlé nos bonnes activités collectives, donc tout en étant dans cette relative solitude du créateur, Phelps, c'est quelqu'un qui a été dans le travail de groupe, dans le travail de regroupement. Et ça, c'est un élément extrêmement important, sans être je dirais, dans une littérature qu'on pourrait de manière caricaturale définir comme engagée, même si l'engagement en soi n'est jamais un défaut littéraire. Il y a de bons poètes engagés et de mauvais poètes engagés. L'engagement n'est ni une qualité ni un défaut littéraire. Mais sans dire qu'Anthony a été un écrivain engagé au sens militant du terme, il y a toujours eu ce compagnonnage entre le réel, les horreurs du réel et le discours amoureux. Je pense que dans la thématique d'Anthony Phelps, ce sont deux éléments très forts. Les horreurs du réel, s'agit-il des horreurs du jour
ou les horreurs passées. Et c'est quelque chose d'inacceptable. Et il y a dans le travail poétique de Phelps cette dénonciation de l'inacceptable sur un mode extrêmement poétique, bien sûr. Et il y a eu aussi la force du dit de l'amour. Et autre élément thématique important, Phelps, même s'il a beaucoup voyagé, même s'il se définit comme un nomade, quand il dit nomade, je fus de très vieille mémoire, c'est aussi un écrivain de l'ancrage. C'est aussi un écrivain de l'ancrage. Et il y a chez Phelps cet ancrage. Il faut être de quelque part pour partir. Ce n'est pas un discours de l'errance comme salut. C'est un discours plutôt de reconnaissance de l'autre. Le pas que je pose et qui me conduit à l'autre m'enrichit. Mais ce pas-là, il part d'un lieu. Et dans la thématique poétique de Phelps, il y a cette sorte de volonté d'harmonisation entre l'ancrage et le voyage. Pas posé du tout comme contradiction. Il n'y a pas de culte. Oui, je suis parti et puis je suis parti parce que je suis parti, je suis un pays, je ne rien. Non, il n'y a pas ce discours du nomadisme qu'on trouve chez Phelps. Il n'est pas aussi caricatural, aussi bête. Parce qu'on est toujours de quelque part, comme dirait René Philoctète, qui fut un grand ami de Phelps, forme mon pied bois pam. Donc Phelps, marcher le marché, voyager le voyager, nécessiter ça que le reconnaître là, pas retirer relation intime avec on a dit pied bois natal là. Et il y a un vers d'Anthony que j'aime beaucoup, il dit colporteur de l'indicible sans trône. Moi, je suis colporteur là. Parce que, ouais, je dis à une sorte d'obsession de la revendication statutaire. C'est poète, c'est ceci, c'est cela. Octavio Paz te dit, c'est le poème qui fait le poète. Et Anthony Phelps, il utilisait mon poète là. Souvent, il parlait de tête comme poète. Ah, mais à l'intérieur du poème. Ce n'est pas non discours extérieur à la poésie, côté la vie. Ah, il faut nous prendre au sérieux, c'est poète. Ça, extrêmement important. Moi, mais sans trône. Ah, mais c'est pas une posture de roi, c'est pas un discours statutaire, m'a revendiqué, mais ça m'y est. C'est au contraire, c'est une sorte de mise de soi-même à la disposition d'une intention poétique. Et colporteur là extrêmement intéressant, parce que nous retournons dans l'idée de passage là, nous retournons dans l'idée de poter, nous avons l'idée de passerelle, de moi vers toi, de toi vers moi, de mon cœur à d'autres cœurs, de mes montagnes à d'autres montagnes, qu'on disant mine René Philoctète écrit. Donc, idée de colporter, et je trouvais l'idée très forte, très belle. Et puis de l'indicible. De l'indicible, puisque celui qui peut dire de quel feu il brûle, ne brûle que d'un petit feu, disait un grand poète. Quelque part, la poésie, c'est cette quête d'un dit, en sachant que la quête ne sera jamais aboutie. Puisque sous un dia, parole a fini. Et Phelps a parlé de nomadisme pour parler de sa vie, mais je crois qu'il y a une sorte de nomadisme dans son œuvre même. Cette quête à la fois de l'identité, cette visite de l'histoire, pour dire voilà d'où nous sommes venus, voilà d'où je suis venu, et voilà par quoi nous pouvons nous constituer, voilà par quoi je peux me constituer. Il y a aussi cette quête du discours amoureux, la place de l'être, de l'autre aimé dans son œuvre poétique. Et il y a aussi une quête, puisque Phelps est un poète, même s'il y a le grand trait dans sa poésie, Phelps est aussi un poète qui n'est pas figé dans ses procédés d'écriture. Il y a aussi chez Phelps une quête de l'écriture, ce qui fait que les doubles quatrains mauves, ce n'est pas la même écriture que Mon pays, que Voici. Et
ou avez l'autre texte, vous dites, tiens, qu'on va passer là. Donc il y a même à l'intérieur de la démarche poétique de Phelps cette volonté d'aller vers un ailleurs qui serait le texte produit qui ne se définirait pas par le texte qui le précède. Donc, quand nous avons passé un bon temps, on a parlé de Anthony Phelps, mais je suis campé là pour me dire quand même, ce livre événement qu'est mon pays, que voici le travail de mise en commun et de donner à lire et à entendre ce que font les autres. Monsieur pas faire mes cols, vous dites c'est moi, monsieur fait tendre l'autre monde. Monsieur fait tendre l'autre monde. Travail, mettez-nous ensemble pour nous produire ensemble. Et puis travail, et c'est authentique. Donc ça l'a dit de lui-même et de relation avec le pays, avec le monde. Et puis essayer toujours dans l'esprit de quête, dans la démarche qui comme poète et comme écrivain. Merci Anthony. Et voilà, c'était la rubrique C'est son mot. Aujourd'hui, nous avons eu le mot de Lionel Trouillot, romancier haïtien, qui a parlé d'Anthony Phelps à l'émission de ce soir. Lionel Trouillot qui a fait, je dirais, une éloge de ce poète qui aura marqué pour longtemps la littérature haïtienne. Alors, mesdames et messieurs, nous allons observer une autre pause à jeudi à la maison. Restez chez vous, ne bougez pas, on vous revient tout de suite après. Jeudi à la maison. M'abdi la caille moi. Vous aimez la poésie? La diversité littéraire vous intéresse? Le rendez-vous est sur la toile. Chaque dernier jeudi du mois, à compter de 19h, sur la page de la Compagnie Théâtre Créole et ses partenaires. Poésie, slam, chant, danse, 1h30 de détente et de plaisir pour l'esprit. Pour toutes les raisons sanitaires, je reste chez moi. Jeudi à la maison. M'abdi la caille moi. Vous aimeriez participer? Contactez-nous à compagniethéâtrecréole@gmail.com ou au 514-962-1513. De retour après la pause pour la suite de jeudi à la maison. J'espère que ça va bien aller, que vous êtes chez vous, en train de vous amuser avec nous. Alors, nous allons accueillir Marie-Maude Duclerc, à présent, qui vous dira un texte d'Anthony Phelps. Le texte est titré « S'il n'était pas ». Alors, je dois vous rappeler que tous les textes ce soir sont des textes tirés des œuvres de ce poète à qui nous rendons un vibrant hommage ce soir. S'il n'était pas de champs au bord des grandes routes, les forêts d'à côté n'auraient pas tant de vers. S'il n'était pas des pleurs dans tes yeux, ta main qui bouge dans la mienne ne tressaillirait pas. S'il n'était pas de rire sur tes lèvres, tes yeux, mes feux de balisage, n'illumineraient pas l'air de notre amour. S'il n'était pas un lieu de cœur où croire à l'avenir, s'il n'était pas de forme aux cadences des pas, de vie au murmure du temps, d'espoir accroché à la voûte, s'il n'était pas d'étoiles au-dessus de ma tête, le monde serait vide et l'amour sans raison. Mais nos pas vont toujours à la suite des roses, car dans la nuit qui finira bientôt, le ciel en équilibre s'arc sur nos espoirs et des pétales monte un parfum de combite.
temps a brûlé lent, teinturière. Les rêves aussi. Souvent je laisse flotter le poème comme un enfant son bateau de papier ou le porte à mon oreille pour retrouver les chants lointains d'un certain lieu. Que de cris, de confidences tronquées, de projets déréglés. Les mots s'envolent, s'habillent de couleurs chagrines, mais ta main rythme leur dessin ramenant l'équilibre. Teinturière, si un jour de matin clair je te retrouve sous le sésame des oiseaux de la mode saison, tel clown endimanché d'innocence, bien au-delà des baisers d'accueil, je découperai la grammaire du soleil et la calligraphie des fleurs pour t'en faire parure. Ah, un jour de gai matin, un jour de clair soleil, redécouvrir l'ailleurs en toi. Un jour de gai soleil, un jour de clair matin, aux premières tendresses d'une bouche qui se décline, tes souvenirs se raccorderont au pas à pas du texte à la fragilité du dire. Noctambule, arpentant hors du temps le même espace ludique, toi, béi dans sa course, les doigts tachés de sang, de noir campèche et d'indigo, tu apprivoiseras la confidence des confettis et rêveras en regardant dormir ton enfance, petit orgue discret à l'ombre des autres fois. Le temps a brûlé lent, les désirs également. Passe, passe teinturière, en prudence d'escargot, la terre te rêve, glisse et lisse, chante ta vie appuyée contre la nuit. Quand la marée rejette ses insultes à la plage, tu annonces dans une langue jusque-là ignorée, la géométrie du chemin rattrape toujours la parole vagabonde. Ah, cette odeur du bout de la route lorsqu'elle s'arrête, tremblote et puis se casse. Laisse mûrir l'amande, là où le soleil fait sa sieste. Avec la prudence de l'escargot, la terre te ravive, teinturière. Un glissement des pluies et toute la mer bascule, embusquée sur le fil de l'horizon. Ah, passe, teinturière, passe. L'oiseau reconnaît la pierre et se précipite à sa rencontre. L'aiguille voit bien son œil, enfile le chat. Le temps est seul, le temps te nagre, le vin est doux et te conforte. Pour la jubilation de mon regard, une lucane de soleil conjuguera toujours ton corps au temps présent de la lumière. Teinturière, œuvre dans la gouache de la mémoire, ici prend fin la parodie. Loin du commerce des racines, douce est l'argile, docile la glaise. De l'autre côté du temps, liquide est l'air, frileux les nuages. Par le bonheur d'une juste frappe pour toi, dans le cœur bas, dans la doublure de mes mots, je laisse rêver la lune au verso de nos noms. Sous le coude du rêve, une plage ondule intemporelle. Fleur soleil. Au plus vert de la vie, ma voix est sur ta voix, et ta pensée double la mienne. Tu es ma meilleure part, le matin de mes yeux, ma plus pure émotion, et ton sourire est dans mon cœur un talisman contre la peur. Passe le temps sans toi, plus long, si vide, pleuvent à tout instant les confettis du souvenir, et l'écho de tes mimes se profile en silhouette sur le blanc de l'absence. Mon nénuphar, ma fleur soleil, mon oiseau mouche aux ailes vibrantes, ton infini est ma limite, car ta vie contredit la mort,
et je bénis le jour où nos yeux s'allumèrent. La poésie est un simple geste qui nous dit toute la beauté du monde et qui injecte en nous le sens profond de l'autre. Par la poésie, nous ne connaissons aucune couleur. Nous n'avons que le bleu de la mer en commun. C'est le temps de la pause. On vous revient tout de suite après pour la suite de Jeudi à la maison. Jeudi à la maison. Mabdi la caille moi. Vous aimez la poésie? La diversité littéraire vous intéresse? Le rendez-vous est sur la toile, chaque dernier jeudi du mois à compter de 19h sur la page de la Compagnie Théâtre Créole et ses partenaires. Poésie, slam, chant, danse, 1h30 de détente et de plaisir pour l'esprit. Pour toutes les raisons sanitaires, je reste chez moi. Jeudi à la maison. Mabdi la caille moi. Vous aimeriez participer? Contactez-nous à compagnietheatrecreole@gmail.com ou au 514-962-1513. Mesdames et messieurs, Mon pays que voici, c'est un texte qui aura marqué pour longtemps la poésie haïtienne. Comme l'aurait dit Mémoire d'Encrier, Mon pays que voici, c'est une marche poétique dans l'histoire d'Haïti. Il nous faudra Almanzor Odelin pour nous le dire. Je continue mon pays, ma lente marche de poète, à travers les forêts de ta nuit et le reflet de la polaire. Parmi l'essence et la sève, dénombrant sous l'écorce les cercles de l'aubier. Entre la liane des racines, tout un peuple affligé de silence se déplace dans l'argileux mutisme des abîmes. Et s'inscrivant dans les rétines, le mouvement ouateux a remplacé le verbe. La vie partout est enveilleuse. Le ciel s'est oxydé, l'amour passé au laminoir, il a poussé des champignons sur les étoiles, et la nuit sans le renfermer. Et nos doigts sont tranchants comme des lames, coupant le geste au ras de l'épiderme. En nous, nos veines sont tournées. Sur nous, le cataplasme de la peur est sa tiédeur gluante, et notre peau, fanée, doublée de crainte, comme un habit trop ample, baille sur des vestiges d'hommes. Semaine sans dimanche, le maïs sec comme la pierre, le pain tout en scrouton qui blesse, les maisons closes, les rues, les places livrées au vent, les fidèles de la résignation agenouillés dans les églises. La vie partout est enveilleuse. La vie vécue à la campagne, la vie vécue à la grande ville, la vie au bord des tables, le long des sources, la vie vécue à l'ombre des églises, la vie vécue à l'ombre des ronds forts dans le mystère et la fumée des rites. La vie dans les chaumières, la vie dans les villas, la vie entre les draps ou sur la paille humide, la vie vivante, la vie présente, partout la même. La vie partout est enveilleuse. Ô mon pays, si triste est la saison, qu'il est venu le temps de se parler par signes. Le langage des yeux s'enrichit chaque jour, un geste de la main dit plus long qu'un discours. Et pour rêver ma vie au tranchant du sommeil, à la doublure de ma tête, j'aurais cousu mes épisodes les plus beaux, mais l'amour même est triste. Les escales de la souffrance écailleraient le rêve. Immobile comme un pieu enfoncé dans le sable, je porte en moi la densité de la nuit, et les insectes font l'amour sur mes mains inutiles. Ah! Quand éclatera le bourgeon sous le poids de l'abeille, je veux entendre le sang de ma terre marcher dans les cafés aux fleurs blanches. Je veux entendre geindre le vent blessé dans les canets coupant sur les feuilles de la canne à sucre. Quand donc viendra cette heure où nous irons amorcer le soleil, où le baiser justifiera nos lèvres. Ô mon pays, si triste est la saison, qu'il est venu le temps de se parler par signes. Je continue ma marche de poète. À travers les forêts de ta nuit, province d'ombre peuplée d'aphones.
qui ose rire dans le noir. Nous n'avons plus de bouche pour parler. Quel cœur obscène chante dans l'ombre cette chanson dans mon sommeil, cette chanson des grands marrons marquant le rythme au ras des lèvres, qui ose rire dans le noir. Nous n'avons plus de bouche pour parler. Les mots usuels sont arrondis, collant du miel de la résignation, et la parole feutrée de peur s'enroule dans nos cerveaux capitonnés, qui osent rire dans le noir. Nous n'avons plus de bouche pour parler. Nous portons les malheurs du monde, et les oiseaux fuient notre odeur de cadavre. Le jour n'a plus sa transparence et ressemble à la nuit. Tous les flux ont coulé, nous les avons pointés du doigt. Qui ose rire dans le noir? Nous n'avons plus de bouche pour parler, car le clavier des maîtres mots, des pères de la patrie, au grenier du passé, se désaccorde, abandonné. Ô mon pays, si triste est la saison, qu'il est venu le temps de se parler par-ci. Merci. C'était un extrait du poème très connu, Mon pays que voici, de notre grand écrivain, auteur Anthony Phelps. Il suffit de ta main blottie entre mes doigts comme un oiseau mouillé pour que le vent du soir me pousse un ange sur mon arche. Il suffit de ta tête dans l'anneau de mon bras pour que le rêve se précise dans l'hosanna du ciel en équilibre. Il suffit de tes yeux trouant l'obscurité pour que le monde de demain se projette soudain sur l'écran des espoirs. Il suffit de ta main pour tracer les paroles, de ta tête pour conserver le chant, de tes yeux pour baliser la route. Et dans la nuit qui nous assemble, je dis le temps qu'il fait au cœur de l'homme. Il suffit. Il fait soleil, doucement, doux. Contre le ventre mou des syllabes, et dans le renouveau de l'étrange, la fatigue des phrases débite l'espace, raccommodant espoir et lune sur ardoise cathodique. Casser les mots, les libérer de leur noyau, tel ce fruit de l'amandier ouvert entre deux pierres, offrant craquante mollesse d'amande. Lorsque les livres en toute langue du monde redeviendront feuilles, troncs et branches, et confieront mes mots au plat rectangle de l'écran souple, le texte aura encore nécessité de mon index. Sous encre délirante, il fera toujours doucement doux. Au blanc cassé de tous les ailleurs, lent lever de soleil, écrit aigu du petit matin. Femme, quand tu déchiffres la danse des porteurs d'eau du ciel, ton collier secret révèle ta présence. Une parole persienne raconte l'ombre mouvante de la fumée sur la pelouse du jardin. Pas de deux, chevilles évanescentes, comptines, et autres balancements de jambes, toutes bricoles sonores. En frôlement précis, les langues jouxtent la parole. Lorsque l'eau de la fontaine fait ses révélations au blond soleil de la quiétude, tes mains retrouvent des souvenirs, réinventent formes et couleurs et jouent au messager. L'aventure de nouveau chemine en toute précarité.
Et revient alors le dit de cette cigale, femme, quand tu mettais le ciel en bandoulière, telle coquine danseuse éclaboussée de sel. Dans les bréchures du silence, à l'heure de la cueillaison, ta langue tenait propos secrets, claudiquait jusqu'à moi pour conjuguer nos greffes. Aujourd'hui, hors entaille et grisaille, dans l'anodin du chapelet de caravane, quel magicien approuvera tes sépales et leurs doubles. L'aube livre frêle musique, guéridon de pèlerins sur lit de carton-pâte, toi, allongé sous calicot d'audace, toi, allongé sous calicot d'audace, dis. Toi, des chemins battus, loin des frugalités de l'innocence, qui donc es-tu? Qui donc es-tu pour te prétendre alvéole, quand moi, forge et balance, maître de collines et de glaces périlleuses, écorce sèche, suis-je? Qui donc es-tu? Qui donc es-tu dans le lent lever du soleil des cris aigus du petit matin? Qui donc es-tu? Ah, passe, passe. Passe, cantonnière. Vagabonde en peignoir de sable, tu te libères des lessives de l'automne, et dans la confusion d'un nouveau nouvel alphabet. Le métronome du cœur prend ses distances lorsque tu te replies, tel un origami. Le pays galérien tristement rame sur l'état noir de petits drames quotidiens. Je suis rentré dans mon poème avec ma charge de sel et d'ombre. Et je m'oriente sur le pivot du souvenir. Il pleut, il pleure les crapauds. Moule, bois, le canne à sucre. Quand il fera soleil et sable sur ma main, je rêverai l'azur à longueur de poème pour les enfants de mon pays. Il pleut, il pleure les crapauds. Moule, bois, canne à sucre. Autour de nous bougent des ombres soudaines qui font peur aux grosses. Et le mauvais air assiège la nuit. Bacchas et sorciers, par monts et par veaux, peuplent les sentiers. Sous le grand Mapou, Bacchas et sorciers dansent, boivent et mangent. Petits enfants, lançons nos filets dans la voie lactée. Bacchas et sorciers sont friands de sucre. Nous leur servirons un dessert de canne écrustée d'étoiles. Sous le grand Mapou, Bacchas et sorciers seront perforés par 1000 éclats et étoiles bleues. Et nous chanterons en faisant la ronde, couler la galère et finir les drames. Mais en attendant, lançons nos filets de la voie lactée. Car sous le Mapou, Bacchas et sorciers en sont rôtis. Et sur l'état noir des petits drames quotidiens, rame tristement le pays galérien. Il pleut et pleure les crapauds. Moule, bois, la canne à sucre. Anthony Phelps. Pour nous, au syndicat, l'année 2021,
c'est l'année de célébration de cet immense poète haïtien, Anthony Phelps. Anthony Phelps, c'est le doyen des lettres haïtiennes au Québec, c'est un des plus grands poètes en langue française de la littérature haïtienne. Et aussi, j'ai eu l'énorme plaisir, depuis 1973, d'être honoré de l'amitié d'Anthony. Et finalement, j'ai eu aussi le bonheur d'être son éditeur. Alors, nous célébrons l'année 2021 comme l'année Anthony Phelps. On aura des événements toute l'année, depuis le mois de mars jusqu'au mois de novembre, au Salon du Livre, où on organisera une grande exposition pour saluer Anthony Phelps. Mesdames et messieurs, merci de suivre Jeudi à la maison sur toutes les plateformes numériques. Merci de nous supporter. Nous sommes sur YouTube et sur Facebook. Jeudi à la maison, c'est tous les derniers jeudis du mois à pareille heure. Alors ce soir, nous voulons faire une pierre deux coups. Non seulement nous rendons hommage à Anthony Phelps, ce grand poète qui aura laissé son empreinte sur la poésie haïtienne, mais on lance officiellement la 3e édition du Festival Théâtre Communauté des Noirs qui débute aujourd'hui, ce 25 mars, et qui prendra fin bien évidemment le 30 avril prochain. Alors l'objectif de ce festival, c'est de mettre en valeur les potentialités culturelles et artistiques des Afro-descendants vivant au Canada. Alors mesdames et messieurs, c'est le temps d'une nouvelle pause à Jeudi à la maison. Restez chez vous, vous prenez un café, vous prenez un verre, vous buvez de l'eau et on vous revient tout de suite après pour la suite de cette aventure poétique. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Moi c'est Tamara Suffren, je suis chanteuse avec le Festival Théâtre Créole. Je vous donne rendez-vous tous les derniers jeudis du mois pour Jeudi à la maison. M'abdi la moi. En attendant de pouvoir se rencontrer, parler, discuter, chanter, danser ensemble, restons à la maison avec Jeudi à la maison. M'abdi la moi. Bien sûr, il y aura des invités qui sont dans le domaine littéraire. Allez, bisous. À jeudi prochain. Après la pause, mesdames et messieurs, nous allons accueillir une très belle voix. C'est celle de Cassandre Trasibule qui va vous dire encore un autre texte d'Anthony Phelps titré « Et pour ne pas mourir ». Et pour ne pas mourir. Mon poème a gardé la couleur de tes yeux, ni noir, ni bleu. J'ai la peau de mes joies et les mains de ma peine. Mon poème s'écrit dans le ton de ta voix, ni grave, ni aigu. Et pour ne pas mourir, je retourne à la graine. Il suffit de si peu pour une fausse note. Il suffit de si peu pour féconder les fleurs. Mon poème a gardé la chaleur de ta chair, ni blanche, ni noire. J'ai les cheveux du souvenir, le regard de l'absence. Mon poème est construit à ta taille parfaite, ni grande, ni petite. Et pour ne pas mourir, je retourne à la graine. Le quotidien. Mon ami aux yeux de plage a peint une folle comme un cri de victoire. Alléluia, le robinet n'a point perdu parole de soif. Mon ami aux jambes d'ailleurs a peint une toile, pareille au chant des lendemains fraternels. Alléluia, le robinet chante la vague, et les chiffons prennent le vent. Mon ami le poète a peint une toile, collage de seins, de nudité féconde, collage du temps passé, du revécu, collage du pays balafré, et recousu dans sa chair vive. Mon ami le poète a peint une toile, et puis s'est étendu près de sa femme auréolée, nue dans son lit de fête, faisant chanter l'oiseau de ses doigts.
chiffonnier de l'exil, il coud des flaques de souvenirs, des poèmes de miel et de fracas, des chants fêlés au barbelé du quotidien. Merci Anthony Phelps de continuer à nous honorer par ta belle et indomptable plume, de ta présence parmi nous encore. Quand reviendra la pluie comme un baume, apaisé dans les fleurs la chaleur de l'été, entrer en nous par mille odeurs de terre. Quand reviendra la pluie avec ses fines jambes, danser sa ronde sur la pente du toit, planter son chant de foule dans nos cœurs associés. Quand reviendra la pluie avec ses crochets d'eau tissés autour de nous le concours de l'amour, comme une prison chère. La part femelle de l'espoir passera par la chambre, car dans la nuit qui se dépouille, brûle le feu de nos baisers, veille la lampe de l'amour à toutes nos fenêtres. Et voilà, mesdames et messieurs, la soirée d'hommage à Anthony Phelps touche à sa fin. Merci à vous de l'avoir suivi. Merci d'avoir pris le temps chez vous de nous accompagner pendant cette aventure littéraire. Merci à Ralph Civil, merci à Nerland Gaëtan, merci à toute l'équipe de la compagnie Théâtre Créole donc, qui se met en quatre pour la réalisation de cette soirée. Alors, pour moi, le rendez-vous avec moi, avec Jeudi à la maison, c'est le dernier jeudi du mois, mais le festival Théâtre Communauté des Noirs poursuit son cours d'ailleurs. Le festival est lancé officiellement aujourd'hui et continuera. Et pendant tout le mois d'avril, bien entendu, il y aura plein d'activités pendant ce week-end, pendant le week-end à venir, des activités littéraires, des activités intellectuelles, donc pour meubler votre esprit. Restez avec nous et quant à moi, je vous donne rendez-vous le dernier jeudi du mois, jeudi à la maison. Au revoir.
travaille normalement Toto. Alors, j'ai eu avec moi un background des musiciens comme Claude Marcelin à la guitare et Fuzz, Pascal Larac au piano, on a eu Hugo Valsin à la basse et à la batterie, tout ça, avec Conga. Bon, je ne peux pas citer le nom de tous les musiciens, mais c'est dans le 5e album instrumental de Toto. Alors, je vous embrasse tout le monde.